Ün proverbi tudais-ch disch: Uorden es la mezza vita. Ma chenüna mità da la vita? E vala quist proverbi tudais-ch eir per no Rumantschs? E cura regna insomma uorden? Sche tuot las gasettas sun missas bain sün ün mantun, u esa dischuorden schi s'ha insomma ün plic da gasettas sün maisa? El sa in mincha cas il pü tard daspö ch'ün matin müravglius da tras il tarif pro no. La vita es far uorden. E quai faina hoz eir ils cuntrasts. In uorden? Ün bel dischuorden sün quist muond. Merda aint ils mars, in Siria miseria, sün via casino, in chasa ün caos, in testa ün battibuogl. Ura da far uorden, far testa clera. Rumir, bütter, tschütscher, zufler, zavrer, scuer, svöder e vender, far flus, far sü chavès, far tabellas, metter in lingia, metter ün sün tschel, metter insembel, ordinar tenor alfabet, grondezza e culur, ordinar tenor gust, importanza e pussaunza e lura cha survista. Testa clera, tot es darcheu in uorden, crai. A minchün seis uorden. I nun es pussibel da far uorden sün tuot il muond dürant quista emissiun, ma no fain uorden cun üna mamma e magistra. Per mai es quai üna lavur culs mans e quai es uschè sper al al stübgiar e sper al far lavurs cul cho, dà quai per es quai per mai ün bun equiliber. Però per sur 2% da la populaziun svizra es far uorden üna sfida permanainta. No vain inscuntrà perquai üna duonna chi güda ad uschè nomnats Messis. Messi schämen sich immer. Weil es sagt ja, in der Schweiz sagt ja niemand, ich habe ein Gnuscht daheim, ich habe ein Puff daheim. Üna roba es tgnair uorden pro sai a chasa. Ma co guarda oura il spazi public? No vain fat il test a Cueira. Quists duos Sisyphus vivan in mincha chasada. Far uorden e pulir. Ma via pü persunas delegeschan lavurs da chasada ad externs. In prüma lingia a duonnas da pulir. Ma eir las chamischas dan jo per lavar e far ora cul fier, per app po steiner las cumpritas directamaing a chasa, üna persuna vegn a guardar ils Kindles e tschella fa uorden professionalmaing cun nossa büschmainta in s-chaffa. Qua chi d'eiran pü bod la fantschella o lura James pro'ls richs inglais sun hoz ün'intera industria da famagls e fantschellas modernas chi tengian dal personal hip d'ün start-up per portar davent butiglias vödas fin a l'immigranta malpajada sainza otra pussibiltà da lavur. Tuot in uorden? Pro quists duos protagonists chi nu portrettain uossa para in mincha cas d'esser tuot net. Consti Zangerle, paur da Müstair. Ün paur cun üna deblezza pel uorden. Perfin al flus e al fain zufla glio da las tramas da tablà. Qua forsa per ün es quai ün, ün tschert stuvair oder ün, ün per mai es quai va quai tot da solet. Ün tschert tic? Hai, que poss propi dir ün tschert tic, quist di bain. Intaunt a Cuaira. Miriam Derungs fa quai cha blers nu faun insè usché jent. Eu sun creschüda sü in ün hotel e là n'haja sco imprais que, que es usché schi svegnaint, ed es fat sü bella let, schi fa que üna bella parada o così. Ses hom e ses duai uffants sun schon orgia. Ische cha ningün nu tala sta in pes. Sche ti els fetsch giüdar, schi güdani schon. Ma i sun schon ün po maladüsats. Mamma fa Hai, perche ch'els han eir lur robas da far e quist va uschè in üna. Eu fetsch. Ellas sun crajerien nettas. Che cha quai haun ellas schon eir badà chi sun üna stalla netta e i sa cumportan eir adüna ter bain. Es ün grond problem. Il cler chi dà eir quia sco sün tschellas paurarias merda. Ingün problem per el. I dà da quistas flottas pistolas. Ja cred che vea qua schon mai non vegn chattà ün purtret che ci der in terza classe dissegnà schon l'an Hochducrainiger ed ün tractor e schi da ci ja crei che era schon dat ün pa forza schon la tschüna, ma quai es Hai hai, quai sun adüna stat uschè, hai. Da dir in cumün senza cha tot füss in uorden, per el nun gniss qua gnanca in dumonda. Ma qua ma sa ch'es, qua füss jau giusto per la stüder om, qua füss era mo da far i, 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 na, qua no, i nu va einfach nüglia. I, i nu ma lascha pos. Far uorden e nettiar es per Consti Zangerle daplü co be ün vizi. Id es ün manster. Vain cantinas qua, er quist qua. Sper sia pauraria maina el eir ün'impraisa da nettiar. E cha sias impiegadas dijan minchataunt ch'el es massa pedantic, capita. Hi, quai è schon dat, ma quai es ok. Jau fin l'ultim halt der jau d'üna sun jau d'üna responsabel e hai hai. Na na, das to bun cun ellas. Qua davanti es adüna uschè quella puolvrina chi's zoppa. Perquai qua va in üna. Qua vez la craer biela. Hai, ma eu vezz, eu mai disturbi. E sche n'he tschütscha puolvra in man, schi lura fetschi güsta. Fein. Per mai nun imprendi a far uorden. Eu crei, eu viv qua oravant, simplamaing uschè. Sper esser mamma e chasarina lavura Miriam Derungs sco magistra illa scoula bilingua rumauntscha a Cuaira. Eir quia tal es important chi dess uorden e cha scolars imprendan quai. In grond cumpliment, vus avais propi lavurà bain ed ussa precis uschè bain sco che vus lavais lavurà faschains er urden. Eu pens cha far uorden es fich important schi's voul viver insembel, schi s'as voul uschè blers, uschè blera glieud, nus nus vain chi duos uffants e duos magistras, cha lavurain in qua e lura as sto avair uorden, perche schi nu s'ha uorden, schi lu que nu va a lavurar. Ed insomma es el avair uorden eir per per l'imprender e per il lavurar fich important e per questo han sco imprender qua là. Consti Zangerle nu po muossar a far uorden. El vegn clomà in prüma lingia per nettiar e nüglia per far uorden. Jau sche jau clap per nettar üna cutscha, nettar la cutscha e nu tschüt intuorn cu chi tschüt ora e schna, ma fessa be donna ma m'avess a, a, a dir alch fas. Nu tressi lura da cumainzar da far uorden? I tres, hai hai, be cha'l bler es uschea cha se po far uorden be scu chi sa vo, ma veramaing nüglia. Ma schi dess üna la pussibiltà per far uorden üna cha, schi fain no quai fich jent. Jent o britg, far uorden e nettiar, duos lavurs chi nu piglian mai propi üna fin. E far uorden nu finischa fingià lönch na pü cun rumir davent ils stims vegls. Cun tuot quellas datas cha nus ramassain as stoja eir far uorden. Dalla frequenza del puls fin a las calorias consümadas als kilometers currüts. Che, co, cura e cun chi, tuot vain survaglià e quantifichà, noi eschan profis da crear profils da nus svessa. Ün dischuorden da datas. Insè inguotta auter co fischas. Intant cha'l s-chandel da fischas veva però amo sdarlossà la Svizra i'ls ons 90, sun tals profils hozindi lifestyle. Nus eschan dimena in alch maniera ils Little Brothers da nus svessa. Little Brothers cun ün fetisch per uorden minuzius. Ma almain vain amo tant inavant influenza e controlla che cha nu mettain svessa online. Il spazi public nun es quai fingià lönch na pü il cas. Cameras da survaglianza sun omnipreschaintas, alch normal. Perche vegn listess discusa actualmaing sül livel politic co dovrar in Grischun cameras da survaglianza? Ena fat ina spassegiada survagliada tras Cueira. Attenziun, cameras da survaglianza fingià aint il tren. Alla staziun inscuntra ad Yvonne Dünzer, responsabla per las medias pro la Retica e less savair perche e quant suvent cha la Retica douvra cameras da surveglianza. Also wir haben recht viele Kameras. Wir haben insgesamt an 40 Standorten über 200 Kameras auf unserem Netz. Die sind in erster Linie betrieblich. Also wir haben die Leitstelle in Landquart, unser Rail Control Center, wo so Bahnhöfe kann überblicken kann, wo kein Stationspersonal mehr dort ist. Und es hat auch vereinzelt natürlich Vandalismus, wo es einmal vorgekommen ist, dass man in einem Wartesaal Verschmierungen hatte oder dass man etwas kaputt gemacht hat. Und wenn man dort eine Kamera rein tut, dann ist es meistens auch gut. Dimena sgürezza e controlla sun ils motivs da la Retica per dovrar cameras. In avegnir amo dapü. Cameras in butias e pro bancomats sun mincha di. Ed eir persunas privatas daschan dovrar cameras per proteger lur chasas da laders. Suna propcha dapertuot quistas cameras? Da plazzar cameras i'l spazi public es reglamentà strictamaing. Uossa ha la pulizia da la cità da Cuoira nouv cameras chi survaglian il spazi public. Quistas cameras procuran bainschi non-stop per purtrets, ma la ledscha scumonda actualmaing d'archivar quels e cun quai esa eir impussibel da dovrar davopro il material da video. Ma in avegnir dess la pulizia pudair arcunar ils films. Quai es il grond cusglier Andreas Felix. Gerade hier am Bahnhof Chur ist im 2011 ein Mann vor laufender Kamera spitalreif geschlagen worden. Die Filmmaterialien haben nicht für die Aufklärung verwendet werden, weil die Rechtsgrundlage gefehlt hat. Das darf nicht mehr passieren. Was genau muss sich ändern, Ihrer Meinung nach? Es braucht eine Rechtsgrundlage, dass Gemeinden und Kantonspolizei Bildmaterial von Überwachungskameras für eine bestimmte Zeit dürfen aufbewahren und zur Abklärung von Straftaten herbeiziehen. Die Frist ist vom Gesetz her mit 30 Tagen vorgegeben und das Gesetz sieht auch vor, dass jeder Kamerastandort der Kantonspolizei muss gemeldet werden. Also für die Willkür ist da kein Platz. Ed eu vegn precis uossa là pro la polizia nempe a guardar sco cha quels lavuran uossa il minchadi cun cameras da surveglianza. La centrala es immez la cità veglia sül Kornplatz. Quia vezza purtrets d'auta qualità. Er sarà gnüda filmada be avant paca pezza a la staziun cun quistas cameras. Ma la pulizia nu das-cha uossa simplamaing spuolar inavò o dovrar els purtrets per ün'inquisiziun. Amo nöglia. La pulizia della cità da Cuera nu vuol dar actualmaing ün statement davart lur giavüschs e bsögns qua chi pertocca la tecnologia da surveglianza da video. Quai perquai cha nus rechattain qui in Grischun actualmaing d'immez il process politic qua chi pertocca quist tema. Inscunter uossa sco prossima üna persuna chi'd es in mincha cas skeptica invers dapü pussibiltats per la surveglianza da video. E quai es Andri Perl, grand cusglier e commember da la cumischiun per giustia e sgürezza. El ha voglü savair cura cha sia skeptica vers cameras vegn svagliada. Sie fangen dort an, wo man jetzt mit diesen Kameras uns könnte persönlich identifizieren. So nahe herzoomen, dass man da mein Gesicht sieht und irgendjemand irgendwo weiss, was ich mache, dass ich da bin zu dieser Zeit. Das ist dann schon ein grosser Eingriff in die Privatsphäre. Und dann spricht aus meiner Sicht auch dagegen, dass es ein wirkungsloses Instrument ist. Das zeigen viele Studien, Kriminalität geht nicht zurück wegen der Videoüberwachung. Intant chi vain discus il Grand Cussagl d'insomma pudair archivar purtrets ed identifichar persunas es quai per exaimpel in China mincha di e bler daplü. Fatschas vegnan identifichadas automaticamaing. Per exaimpel sch'üna persuna traversa cun glüm cotschna la via e damanda ils purtrets vain la delinquenta disfamada publicamaing. Tuot automatic, tuot normal. Sarà quai realtà bainbod eir pro no, lessa savair da l'incumbensà per la protecziun da datas Thomas Casanova. Also in naher Zukunft ist das sicher nicht realistisch bei uns. Technisch ist das natürlich möglich, wie das Beispiel von China zeigt, wobei bei uns müssen relativ große gesetzliche Hürden genommen werden, um so etwas zu machen. Das wird schon Mainstream immer mehr Normalität. Ja, das befürchte ich, dass das so sein wird, dass vermehrt Videoüberwachungen werden aufgestellt. Es hat Studien gegeben, dort hat man zwar festgestellt, dass es nichts nützt, aber die Bevölkerung hat das Gefühl gehabt, sie seien sicher. E la conclusiun da mes gir tras Cuera: Che vegn filmada sainza ch'el bat es fingià lönch normalità, eir a Cuoira, eir pro no. La dumanda es be co e da chi cha quel material da video po gnir dovrà in avegnir. I nu dà pel mumaint ingün magazin da lifestyle chi nu tematisescha quist grondischem trend, minimalissem. Quai chi nu voul dir auter co dapü, damain. Damain roba, damain consüm, damain schnick-schnack ergo dapü uorden. Ed in consequenza dapü temp mussa pervi da mai eir sandà e furtüna. Quista pü nouva cura da detox nun es insè inguot da nouv. Ma persunas chi dischan il geni ama il caos be il saimpel douvra uorden, nu sun definitivamaing pü in. Per sur 2% da la populaziun svizra nun es il minimalissem za ingün tema. Per els es rumir radical üna roba da l'impussibel. Ils messis. No vain inscuntrà üna duonna chi güda a talas persunas. Pasüns rüzia ed ün disorden enorm. Pas aters ün orden cun sistem e tot roba chi sa po amo dovrar. Purtrets or dal film svizzer Messis ein schönes Chaos. Purtrets rars, pervi cha pel solit sa turpiajan messis e nu laschan a ningün in lur abitaziun. Inchün chi riva però adüna darcheu in talas abitaziuns es Helen Karrer da Vaz, uriunda da Fläsch. Ella es nempe ün uschè nomnà coach per messis, voul dir ella t'as muossa co chi sa e sa tegna uorden. Ich war schon manchmal in einem Raum drin und habe einfach ein Stoßgebet gemacht und gesagt, mein Gott, wo soll ich jetzt, hilf mir, wo soll ich jetzt starten? Und muss dann einfach mal umschauen und frage dann auch, wo möchten Sie gerne, dass wir starten? Links und reflektierende Sachen. E co ch'ella lavura cun messis vegn eir muossà aint il film. Ella va pro es a cha, tavella cun es e t'as güda a far uorden. Aber das, was da ist, können wir fort tun? Komm, die Schachtel kannst du doch auch Ja. gerade fort tun. Ja, dann eben so schnell die Schnüre reinlegen. Weil das ist Brauchst du die Schnüre ja, noch? Ja, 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 ja. Quista lavur fa'la daspö divers ons e quai in tuot la Svizra tudais-cha. D'inrar eir in Grischun, ma quai nu voul dir cha'ls Grischuns haun daplü uorden co aters. Könnte mir aber vorstellen, dass man im ländlichen Gebiet wie auch noch ein bisschen toleranter ist als in der Stadt. Also ich meine, jedes Dorf hat ein Dorforiginal, wo irgendetwas Spezielles hat oder ein Gnusch um die Hütte herum oder irgend so etwas. Das sind dann die Leute, die lässt man vielleicht auch eher. Wo man in der Stadt, wo man eng aufeinander lebt, dann schmeckt es halt, je nachdem, von einer Wohnung einmal raus. Cha chi sia però d'inrar al cas pro ün messi. Ün messi nun es tenor ella nempe üna persuna malcultivada, üna persuna chi'd es decadenta pervi da problems da drogas, ün messi haja simplamaing fadia da tegner uorden. Die sind traumatisiert. Es kann sein, dass sie irgendeinen Verlust erlebt haben, Todesfall, Arbeitsstelle oder irgendetwas. Es kann sein, dass sie von der Kindheit her gewisse Sachen haben, dass es wär, dass sie überbehütet worden sind oder dass es wer immer die Sachen weggeworfen hat. Da bütter davent eir be pitschnas robas po esser per talas persunas, sco qui ün protagonist dal film, üna chargia enorma. Chi dess pudair decider che uorden chi vala per chi? Minchatant esa però propa pü simpel schi valan per tuots las listessas reglas, il listess uorden. Sco pü bod pro no a Lavin o in oters lös in Grischun. Mincha saira punct las ot suneiva il sain da not, d'instà ün'ura pü tard. E per tuot ils uffants da scoula d'eira cler, temp per ir a chasa, per tuots. E nu m'algord cha nu vessan miss in dumonda il sain da not. Ed ils genituors varà spargnà quista instituziun bleras discussiuns stantusas. Ma il sain da not a Lavin es tempi passati. Autras reglas il spazi public percunter daja bainschi, per exaimpel a Cueira. No vain testà cun duas jamnis l'uorden public della chapitala. Eisi lubiu, tenor uorden public, da schar anavos ils rumians? Köder im Keller, Köder im Gang. Chi che vegn traplaus, paga. Tenor uorden public eisi lubiu da batlegiar. Nagin castitg, denton ina denunzia. Ein kleines Hündchen kann dein allerbester Freund. A co statti cun schar la fatschenta dil Fifi a mesa via? So mancher auf den Hund. Je t'aime, je t'aime, oui, je Eisi lubiu da far entuorn publicamein? Der Ferdinand ist gestorben, oh je, oh je, oh je. Der A quei cheu, metter si placats tut a dobel. Lubiu? Um Liebe im E cheu, negin castitg, aber ina denunzia. A quei cheu, ei quei lubiu? Er steht im Tor, im Tor, im Tor und ist dahinter. Co statti cun quei cheu? Amiez il plaz dalla posta. Da bin ich nah bei meinem Schatz auf dem Fußballplatz. Ohne Krimi geht die Mimi nie ins Bett. Nie ins Tgei digl uorden public dil campar? Ohne Krimi tut's dem Mimi leider nicht. Und es brennt die ganze Nacht das Licht. Clap along if you feel like a room without a roof. E lu la benedida canera suenter las diesch. One bourbon, one scotch, and one bill. A co statti cun quai davos tier sin via suenter mesanotg? One bill. Getting high, stoned, knocked out. Sa, uossa esa tuot in uorden. Vuol dir noi sun rivats alla fin da nossa emissiun. Ed eu invlidà da far uorden il studio. Quai fetscha uossa. A bun ans vera. Köder im Kühlschrank, Köder in der Spelt, Köder zu Deitigen und Köder in der Welt. Köder in der Niere, Köder im Darm, Köder mit Esprit und Köder mit Charme. Köder! Sarap!